Wel, durante temporada di carnaval hopi ta esnan cu no ta haya kavel y ta pone banki cu stoelnan banda y caminda pa asina segura nan lugar di mira parada. Tin hasta ta pone palet tur cos nos a mira. Wel, e aña aki no ta un excepcion. Pero hopi no a tene na cuenta cu e fecha stipula pa haci esaki. Cu consecuencia, polis a pasa ruim op tur obstaculo banda y caminda. Nos a hasi un akshon di limpiesa dor di kita e ophetonan ariba e ruta di karnaval. E ophetonan ta ku nos a enkontrá tabata stul, taira, lensnan, kadena, kabuya, ke men diferente banki, palèt, ke men hopi kos e hendenan a pone ariba e ruta ku no mag. Loke e kuerpo polisial ke hasi ta konsientisá e hendenan Pa nan warda e fecha ora e wordo anuncia, e ora nan por pone e obhetonan ariba e ruta di carnaval. Ke mester nan ke pone nan stul, nan bankinan, warda nos anuncia e fecha oficialmente, asina nan por haciel e ora. Wel dentro di poco Cuerpo Policial lo anuncia e fecha oficial cu por cuminsa pone obhetonan banda di caminda pa asina wanta lugar pa mira e parada, pero prome ke esey, tur locual cu worde poni ta bay keda kita. Cuerpo Policial kier a bisa e pueblo, concientisa e pueblo cu e con a wordo piki, no a wordo kita afe di caminda, pero please no pone nan bek, pasobra e consecuencia ta cu atrobe nos lo pasa piki tur cos bek, e men warda riba e fecha pa boso pone boso conan ariba e ruta, dus boso stoel, boso bankinan ke cone. Wel tambe kier a pone enfasis cu no ta solamente banki y stoel ta wordo kita, pero esaki ta conta pa vehiculonan mal staciona tambe. Si bo auto ta para riba acera, polis ta takel esaki riba costo di cada doño, tene esaki na cuenta.